birak fai kham susa mesini tete dog bazini basala Norendra parani berai kla hamja ongjak basak rok to bini bukhakjak mokolong nugdia berai kla kham susa bini bagai sini elekani rok sini area ni okra rok bono kosasek je subani musung nei rok phaiye khwa khongnei suba mala hamnai betabo berai khlai obostha kharab oi tongo naidi para ponchay hla isa sari ponchay para hla Norendra para bini bofari bumang bajirai tripura sini tete ni bungtaba bumang school tete sani bumang hla school tripura beberapa ke kham sangjak tani hlai bai sengsara mari matangno matangya bono kaito chesio bini bai sini area ni sini elekani okra rok te sakra rok te wanchungmang kerung rok maya ganang rok kha ganang rok joto bono ko saphaioi nai phaioi ja sungmani khwa khungni rok yapar phaimala hamnai bebra kha khamsai tongo naidi no joto nuiman hna jotona hambai bari khlaioi khakama sungsa sini takok bazirani nukhung sung tabak phailaijak borok kabangma phaijak sini osini pumangni men borok okra rok bo joto phailaijak जों सालो समयरं मानजानो बाय फाइलाय मादिया तेतेसा दगबादिनि तेतेसा बो हामजिया कालाइजाक जों खाना लायनाय गाजिनि करक तैरक सालबोसक अंजाक लाय डाक्टर रक दैतिलांजाक दै जों जत खाना लायनाय yang bisingterबो पारा खानानि अकरा सकरा जत नायलाय दङ yang जत फाइ आफारलाय दङ लब्रक खोब अबस्था रक खराग करिकन्दा लासिनि जे तेतेसा रुगि बताबक थुजाक betabok thujak mairok sari saha samiya bunla samadia bo pharong sang daw sangnai bo kho obostha kharab tongo mokol rok nugdia bini basaro jota bukhagjak takten jadi jota bini mokol rok kolha pura kolha nugdia lai yang kolha kosa kha nui tongo ogrok bini khak kirma sangsa kham susangjak bini bagai bini bai sung tabo kosa interview lanai sini je kosamsa subasur ni phainai rok tongo bongno sung interview lanai la okra boma rok nobo bopharong nobo parani okra nobo sung kosa interview lanai lai morok la sini osini pumang mathani phailai jak mane je sung mani khwa khungnai ya phallayani hnai lai ya phadi kosa mosini mathani senmen bai senmen borok phaileja osin pang mathani tabok je phari mani khwa khungnai ya pharha alai nok barai ni khanagei phaya pha saikhan mala hamnai hambai skang pila kesini keplai katang kaitno bin logola sini osini pang tim nebo meleka hambai jeng actually personal babe kya lai jeng phaini phaijak je phaini rok samsa je khabai khubai je phaini rok subajak खाना माने प्राय सप्ताह क्या वहाँ फुला कथा रोबत लग जाने खाना बुनी बाई तिनी लाइसंग पूरा उसनी पंग टीम ओकरा रक फायासंग तिनी ताको बाजिनी नवल बिनी बसला खूब सियास बुनी बागै जों उसनी पंग नाय बुनो जों जे सुकसाक जों याफ्रानाय फेहा ला बुनी लगे लगे कबक जागो बिनी जे सुबानि मुसंनि रक बो सिसि रक एक्टिभ सिनि क्रिस्टियान मेम्बार प्रेसबिटेरियन चार्चनि करबो आमचै पंगनि मथा हलाय मोठा katal Norendra motha bo osni pawangni part 2 bongo buni bagai blai khaisang osni pawangni angoi khakama te buna hambai bo marogo tani lai blai kha active chera kotabok blai serious klaijak buni bagai kaitor bini saka tamakhlai sing sia sini je chukmani sing pharia sing kaitorni thani sia parthai kaitor sibiri langmana future ni bagai bose wan khlainai gam hamya boni bagai bini langma kaitoni thani sesing yapunai kya kobak bung hlai tabak bini bofa basajak sini korba amsuni bororok juri khaganang rok kuno nai fen musul haibo kosa nai phei mana chubani musul haibo kosa chuba mana bo emon maha sijaya khub normal borok tanai borok suja doktor huda bo thani sia boni bagai bono bini family durbol bini bagai bono jeng chubani phaya chini osipong ni wai la bini log lage ar kobok jago khaganang rok takhuk rok bini family ko sa phaini family
gamungnai khok khone je subani musungnai bini account rerjak account number lai account number sa chengnai lai nai khaganang rok je subani musungnai rok bini family rangai khairok lai subani musungnai subamana account number lai bini gramin bank lai account number lai 8110260078838 in number kya kane kosam basa subani musungnai subamana tan lai serokni langmani bagai seng bono doktor tilanai bo doktor ro tilang ya keriong mani bagai mobile number lai 8132902963 call khlai haibo jogajog ongmanai boni bagai jotono kobok jaga laisang tabok sini mahalasi rugini tete sane bo phawa sing bonula kororok sangdia bo kororok sagam hla samyani bagai bo kho durbal tabok sini parani okra ruwa jatongo sing bono koroksa sangnai mane tama rugirok laisang tabok sini borom ganang Narendra parani jotone okra ruwa ja bono koroksa sangnai mane si tete sa rugiong mane salbus korokha nang phono phasai khar malaknai jotono ani khaksangma yapar nongno nok phaimani bagai ang birai kha kasang jaha kaje jungto durbol bofabo durbol ang bosu ongnai bo durbol ani ja phaimani amo sesta phanai ha sibijing tai tak nok phaimani bisnang onek kha kupur kha hamjangmai nongna yapar halai sibijing tai prai rugi to ointha prai 2 hete 3 star ointhana omani bising tai jeng ja phaimani amo sesta phania ta mone bortomano ta rangkrini bai jeng doctor kareme ho si doctor kareba nok phai chubasur phai ang khanap doctor karini doctor waha tilang gya ha tilang mai ho rangkrini bai tilang maya rang to tilang mai rangkrini bai tilang maya mane je ubu bosu mani bai ang yang tilang thai ha hamya ses pun to ta lai nai ma to ha mane beidero tilang ha beidero tilang ha alai o khola katha tilang ha kai bosok beidendra tha ha beido kai hadra tha o kai dra lai thama dia rangkrini bagai ai ta khola katha bot lai tha ta tamahana ja pharmani chakramani bising toi ar phardia arang bokri hala yang mutilang mulia nai ma pha ta halai bini si tete sane bo phani bong tama kalai bajiram tripura bini bomani bomang lai tolerong tripura halai si tete sane bomang sokul joi tripura boyos rok bosrong boyos 8 bosor kahana la nok tabo lukorong na tama korog rok kasaran muso mane kosasa subasu manlai udipur tilangna are reti rok do wansung rok tong jete subasu tong halai sing udipur thomrok tilang ni khabai join dong pulang rangkrin bai tilang ya no joti chu bahlai udipuro tilang ni join dong pulang acha barkla hambai ro sini parani okra ru waja bosuna interview gam khar ha la tabok sing bidurok sing gam khani ringyang mana sing ta samba sama digya sing sadran parani bororok se sing mubulok bos gam harung jani bagai la jen sini je bidu nai tong nai rok jotobo khabai khubai nailai nai ne wan sowa la jotona hambai ro sing nang sinai sini tabong ni je video khlai mani joto lukurong no kaite nimung ba hambai